Bulele la jilo loji tutokola bwa jinji la jile ja biji muchinunu. Nonko bijibi kalane bwalu bwa bunene budi busanyi bwa mu jisha le to kokola bwalu bwa jipingana ja kiliso ne to kuma na kiliso na pingane kaja kuyufika kuja tapabulo bapa nasha yeye nasha le mu matutu ne bantu bali basunji bubonso ne babande bakupetana nende mu lupepele ne ko invensi ya bungu mu mukanda Zambi elimika leje bwane kiliso na pweke na jata makasendo kumuko na oleve nene to akule bobole bukabiji mushindu mukwabo kali mu mushindu wa bushi wa papinga na kiliso basunji bubonso ne basangishi bo myaba yonso babifunda babike ne bobo ne babande kujulu ne basangile ne mukalenge mulupepele ne bakwabo ne bafwe papingana mukalenge nonko biji mwe bibile binjila chinunu biji chingen biji malu atuli basubwane toto tumanye bwalubwa maisha akula abongi kuji jishaji kwa abo jiji babikila ne kubenga kwikala kwa bidi muchinunu wabamba jibitabusha biji mwebi kaji babikala bambane kuji chikondo chapa bwachi chikala mukalenge bulombo jibwa malu ajibena katolika bayisha bamba bwane kakwene chikondo chilongolola cha bidi muchinunu ebito nonko ekeleza wikala cha kulombola buko dibena mishoni kabibayisha bwalubwa post millennialisme babamba ne bukalenge budi bwalubulela kiliso yeye uju lombola mu ekeleza wendo jamba ne baina bisamba byonso ne bakulimu ne michima yabo jambe ne kiliso kulwa ne jambe yeye kulwa jitalanji kale kupabula boje mane lumu luipe ne kuliba bisamba byonso maisha abena Luther ne aba balibeka ba puritain aba balibeka le ba tabuja mwenenu ewu mukanda Zambi kawena wakula bwa malu anasha ujua mane bantu bonso no tangala kubulo boje mukanda Zambi ujua mba muchindu mukwabo dwana bika jiba jikala bubamba bwa bwa jitalala kakwaja kwikala jitalala nasha asha toto bambwane bidi muchinu kabi kunasha bidi muchinu byalo kuloko ni mayeki maisha basanye ba mukanda Zambi nasha tuni chukwa bucho yene premillennialisme nonko idi mishindo ibiji ya bitangalaja nonko bakula bwalo bwa kwambu ibwa mu musokoko konyuma kwa lutatu ebi kabi na mukanda Zambi bambane bidi muchinu nubibita kuji chisamba cha Yuda nonko mushindo libi kalibo bayisha kalibushwa bilondo shilimalo alimafunda mukanda Zambi bena Yuda bobo kwitabuja anubitabuja kiliso bwalubwa bobo bijimu mako mimwana mutekete byakamana kupita byakaje baba kosele bwa kujuna muchima lelu bwa mwena Yuda kubwela yimubukale mwa mujulu anu ye mwitabuja Yesu Kristo bumukale ni musundi wende pankayende bena kwitabuja bena Yuda aba nebinjibo mujitunga ya Palestine mujibikale bamba ne kupinga ja kwa milambo noni bapinga ja milambo apu byakumandeka no kujula Kristo kena mwikale mushinga nasha bolbwa kufila kwa milambo byakaje munji jimbi wa Kristo bushwa neno nubika nupinga ja kumuchi mucha makane chakabiji pano nikala no akula bolbwa malwa milambo nonko bwalwebu bwakashikila chikondo chakafayizu kiliso kikai chilulu chakapandika kumukila kumututono kumanda mbwakuleja bwane yepo Zambi wakashikisha malwa wakashikisha nonku babambani nukwikale lutatu lwabungu jambene kiliso kupingana nonku malwa nenzekela nubena Yuda pankayabo mujimata makumya binayi kujiluka makumya binumwe ne malwa so maisha adimika la tala bukalenge bwa mujulu ebi kabembe petanash babani bukalenge buji mwaba wachi kuja aba bonso badibita buje kudichi kwa buche tubikele premillennialisme wa mumiyuki babambane basungi bobo nibikane chakwanga chebombili mwebi ne babande bokale mukalenge bisamba byonso byapabulo hapa nibijenzi baluchintu chimbokulo chisamba cha mukalenge ebi kabe na mumukanda Zambi na shabolbo badibambane papinga na kiliso bantu bonso ne bafwe bababi babambane bantu bungu butu vikakwa kana shamuntu mupabulo bana nukwae malu manene maisha manene bantu bakunoko bayisha ajikai asanyi bo mukanda Zambi nasha shikijilwa malu onso ne kali mufana ne chingani tujilolo layi bwa bidi muchinunu
hospitali bwa malu akapita muyesha jikumi nayi kujikumi satu kujikumi nayi we wakamba muchima webene nembande mujulu nembanjisha kwa sawanyi wabukaleng mulu pamutu mitoto ya Nzambi satana yeye ujumwika luleja bwana yeye muskwikala pamutu wa Nzambi ani bu Nzambi nunku muyesha jikumi nayi kujikumi bidu kujikumi nayi balibi kalbamba nunku mona mwakukuluka mujulu wewe mutoto wankesha mwana lunkelo mona mwakukushimbula butone panshi babulo baba wewe mwashimbula bisambe babantu wakamba nembande muchima webene nembande mujulu nembanjisha kwa sawanyi wabukalenga bonto wa mitoto ya Nzambi nensikambiane pamoto wa muskuna wa jisanisha konfujilu kwa lusekulu wa node nembande kulu pamoto wa matutu nenjivoje bu Nzambi mutambe bunene wa mujulu ujumika la wabane meme ujumika lu umvulisha bwana yeye naye kusomba pamoto wa kwa sababu tumbi wa Nzambi pamane ne kambo albo akukemana shabo albo satana mene ujuja ndamu na bumwanjelu wa munya mumuka lokole ntumwibiji kujiku ni mukujiku ni mwinayi Petero wakumujisha tumwitanu verse 1 uri nikale bapole nutabale mwena lukuna wenu jabo lumene uju enda kana bunyamba wantambu uju kungula ukeba bantu ba yeye kujaye nenyama babika bambane nwenu sankai nwenu mulu na balibashikamba mula wikala polo balbwa jabo lwa kupweka kunu jumwikale nchiji chikole mumali ne ujine musangu mwepi ujimulu pabulo bapa bobo balibekale balombola malu apabulo bapa bulela ya Nzambi udi mutali malu onsukaji mumulishe mpunga bwayenzi malu ende ne nyama unakatangila wakamfana nyama wankashama wakamupesha bukalenge bwanji ne kwanso wanji wa tumbi ne buko kashibunene ebi bibi enzeka kudi ekeleza wa bena katolika mumba kabulu bwa jikumune satu kulimbesi muibeji papa wajini buko kashiba kujula mikenji akeleso kujula nsabatu yeye wudi ni mako kashi akoshintula malu onso wudi ni makanda akwenza bwalbwa yeye udi